Nehlo anta nangpo ne kachini kedun Hidipi High School along ne kachini kachingthang ne kachoi ke-et pen ke-et kachini kevek lake ne bike ke-et. Yo, yo. Non malom arloso atum ke-et ke-et apinso aphan si aning kedok lasi ne ta kachividunlo nephan tame arloso atum aning nangkechipon pulo pon tame nephan kenangdok de. Yo, athema ne ne kene ra de lang dak apotlo lasi nephan aning dokdang vedetlo. Ke-et kevidun tame achoi ke-et le chingthang tame ne kelonledet apotlo lasi nephan aning nangdokdedetlo non malom arloso atum ke yo. Yo, lahenlo ne, lahenlo ne nesi anta edun laplo yo, lahenlo ne kachividun ta pon tame nephan aning nangdokde yo, non malom arloso atum ke achu ke-et ta kali, dress ta missing nangji pu alam yo, lahenlo ne ne kacheparongdun ajoine pon tame ne, ne ning arongdun tame nephan arloso atum aning nangdokde yo. Hidipi High School along ne dunlo dun pen ne kachini kachingthang ne kachoi ke-et pen ke-et kachini kevek lake ne bike ke-et yo. Aphrang phrang ke nephan aning dokbang avo yo, ne non ke bike ke-et namlo ajoine jo nephan arloso atum jo aning nangkedok yo. Arloso atum ne along nangkachethapdunji pu kachithi thi yo. Lason henlo ne bike ke-et namlo ajoine yo. Ne aphrang phrang ke ne bike ke-et ave ako ke nephan aning dokbang ave, lamthe tame nangki bang ave yo. Non aphi ke nephan nangchithi seset yo, ne bike ke-et kedokok ajoine yo. Lake ne ne ning karong henlo yo, ne si Hidipi High School along ne kedun kachini kachingthang nang ta choi ke-et pen ke-et kachini kevek ke ne bike ke-et yo. Yo, lason henlo ne ning kacheparongdam adim ke ladak henlo yo. Yo.